pas dans l'imitation. Elle fleurit dans le courage d'être soi. La vie ne fleurit pas dans l'imitation des gens. Elle pousse dans l'audace d'être soi maintenant. La vraie liberté n'est pas d'obéir à leurs lois, mais de briser la peur de leur regard sur toi. Casser les chaînes que la foule a dessinées. Arrêter de vivre pour leurs attentes imposées. Commencer à vivre pour ta conscience, ton cœur. Car la paix intérieure vaut plus que leur faveur. Je veux vous dire une chose, écoutez bien ces mots. Ne laissez pas la peur sculpter ce que vous êtes au fond. Ne laissez pas les jugements écrire vos destins. Votre route elle n'appartient qu'à vos propres mains. Soyez vous-même, avec vos fautes, vos rêves, vos différences qui dérangent et qui élèvent. Des copies, il y en a des milliers dans le décor, mais l'original reste toujours plus rare que l'or. Quand tu juges quelqu'un, écoute bien cette loi. Tu écris la sentence qui reviendra vers toi. Car les jours cachent toujours dans leurs plis silencieux le retour de tes mots, de tes gestes, de tes vœux. Chaque acte que tu poses revient par un détour. Bien ou mal, il finit toujours par se faire son retour. Celui qui blesse les autres goûtera la douleur. Et celui qui méprise pleurera la même peur. Celui qui durcit son cœur contre les âmes blessées trouvera plus dur encore quand la roue va tourner. Chaque acte fait un cercle, chaque geste a sa loi. Un jour tu vois devant toi ce que tu faisais autrefois. Si chacun gardait en tête cette vérité simple, jamais la langue ne lancerait une injustice. Jamais la main ne porterait la moindre cruauté, ni ne briserait une larme dans un regard cassé. Comme tu juges, je sais ce que j'ai. Comme tu donnes, tu recevras. La vie peut attendre, mais n'oublie jamais. Elle rend toujours ce que tu fais ici-bas. Je croyais que la bonté appelait la bonté, que la loyauté trouvait toujours loyauté, que faire du bien aux gens suffisait simplement pour qu'ils rendent un peu de ce même sentiment. Mais la vie obéit pas à ces règles naïves. Certains voient ta douceur comme une porte ouverte, ils lisent ta patience comme une faiblesse et prennent ton silence pour une promesse. Ils prennent puis s'habituent, tu réclames encore. Et quand tu dis non une seule fois dans le décor, la tendresse devient colère et le lien se fissure. Comme si poser une limite devenait une injure. J'ai appris qu'un don reçu une fois est remercié, mais donné sans limite il devient attendu, exigé. Et ce qui n'a pas de frontières devient un droit, même quand il vit lentement lamentoire. La bonté sans conscience devient un piège discret, une fatigue déguisée en vertu parfaite. Alors j'ai arrêté de courir, de m'expliquer, de prouver ma valeur à ceux qui refusent de la voir. Car non, n'est pas de l'égoïsme, crois-moi, c'est parfois la forme la plus noble du respect de soi. Et ces oui murmurés par peur de perdre quelqu'un sont parfois des trahisons silencieuses de soi-même au fond. Quand j'ai posé mes limites, certains sont partis. Je n'ai pas pleuré, je n'ai pas fui, je ne les ai pas perdus. J'ai juste compris que j'étais pour eux une source infinie. Aujourd'hui je marche différemment dans la vie. Je protège ma paix, je choisis mes amis. Je ne supplie plus pour une place dans un cœur, car la dignité vaut plus que toutes les faveurs. Comme tu juges, tu seras jugé. Comme tu donnes, tu recevras. Respecte ton âme avant de chercher une place fragile dans leurs bras. Sois bon, mais ne laisse jamais ta bonté devenir le prix à payer pour être accepté. Car celui qui ne respecte pas tes limites ne comprendra jamais la valeur de ton cœur.